Keiho nungto auto a tou kahiuvin. Sir Paomin auto a na. Kai hung kai te mo sir pa. Lai le Kukiland Lamka North East India. Anom mong mong in. Gamsung u hi itobanga nom tam. Itobanga chamna le lungmonna um tam. Ahilou le. Laiya Joujam toh api. Jan teng le asot ta ve, minute khat tin teng bou kija pan ding au. Jan teng le mi ijakai atina ji ati uvin. So lungkham um tah nahi uvin na. Hello guys. Tujan a hi live thupi tah ibol man lou diu, isei man lou diu jeh a chu. Ka auto touna hi live kahin bol ahin na. Chule Sir Paomin, Sir Paomin Haokip, Tuibong khopi a koimacha boina siam umlou ding ti deisahna a. Houlimna in nei mai thei jo in na. Ipi le, i gamsung a nom mama jeng in chamna le lungmonna a um in. Hichu chamna le lungmonna kiti mipi ho khut na kingam ahin. Ai, ol mai to, ol mai to. Ware to long ngol mama jeng in tiat um sau sau jeng in. Laiya hi Joujam toh api jong atouvin. Ideal Nursing Home a kache diu ahin. Pi jong in meithal kitoi jeng bang jeng. Kanu, kanu. Ya go. Lampi ho na. Minister ho sel thei thei jeng in. Akar dei lou vang song kisung gam tai. Boju le vang kichai dei jeng. Chet are, KLA adu ta sei uvin nang. Comment na bol a, patan bol uvin nang na. Lai le, hoilai veng tai pau. Ai, Kanan veng. VIP colony ngan bang, jeng in nop ta na. Ni mu tuan. Kam bou jeng ko la. Ipi jong le live kan mo bol bol tabang ai ta tun la. Imu nam nam, ana si mo. Auto tau ya ha. Nau chapang hong va la la jeng in na. And that papa kan san nau men. Ideal Nursing Home, kam do ga nung phai lu na. Ipi tabang. Nom e. Na bon chauvin nilhah pha. Auto a ka tou jeh a chu gamtin gamtang. Kasei chu. Asung kiman dam. Kasei chu, kasei jo ka phone chu. Chulai a hi eimi Kuki film khat kan kap diu hin na. Ma Sir Frankie. Sir Benson, hello, sir. Hello. Ai, Joujam. Anom mama jeng in ginchat sangin. Canteen nang aloupi lheh jeng in. Hello, sir. Na phone ga kino na lim na kimu nom na tutua. Tony Sangboi ga sat so. Nang ga kive do, sir pa. Ga ve bo, ga ve bo. Tutua, tutua, ga kana ve, sir. Tilai thang kho, na kana ve lai. Sopite ho, ipi jong le lai a hi, ka YouTube subscriber khat nom in. Ka channel na vet ahi na, kipa um lheh jeng in tulai hi. I gim nei thim tho tauvin Kuki chate. Ang ka subscriber hin, ka upa ang ham. Live um a ho. Sir ga kivet te mo. Kipa um behseh nge na, sir pa na. Lai a, tom khat shooting kan bol diu na. Eiho, Kuki film khat. Ya, nei support diu he. Pung ijat na ka jo diu ham mang ka sei thei poi. Sei pe ta ben. Ma ka nu ahin na, kuva ne aja kithing leu. Lai security check post amin, camera jong. Athupi mong mong in nursing home. Asung na vet lhau ta mo khalou koi koi nam bam. Laiya hi Sir Jason na, Mauningen hi, Paopula sapa hung tungin. Laiya tujan a Sir Thangboi Kipgen hin role thupi tah hin la ding, Sir pa hi la ama role kikap nailou te tuni. Jong le helper. As a best friend hin jal a chu hin kithopi u he. Gari jakai a po to a transportation. Lai a hi Nu Themboi Guite ka nga lai tau he. Mi dammo um ding hin, ol ol a ka hung pao ding hitan. Ma ve vo gamdang ahi jeng na design hoi dan ha. I ngailu jouse. Blood sample test bolna. Ai bai, koi damlou ma ham? Ai, medicine kikoi he. As, adamlou na ma ham? Na khut bag a khoi, ka jinu he. Dam dam tam le. Dam bai vo, tulai. Fresh that jeng e guys, ve vo. Lamka sunga tu dinmun a dinga damdoi in la thing loi a kihet tai na, washroom um dan ho jong. Chi numei na. Hiva hi numei pasal lut khom jeng jeu hin chi staff ho bou hilai ha. Lai hi pasal a na. Washroom for ladies. Comment hi ka sim lou te tujan hi. Ajeh chu kin khat ka nei jeh uva hi gamsung a nom tam nom hem ti pa hi. Lu ka nop jeh a chu. Jeh uva housekeeping hung phat tou sia um. Ahile medical. Ipi jongle, tahsa damsel cha Pathen in umna jouseu. Kuki te, Kuki chate umna jousea, i umpi jing diu ka kinem in. Gamsung thu le la boi jongle. Tabanga hi, hinkho pha, nikho pha imu thei u a loupi behseh jeng in na, guys. Hi, bro. Na phone nga kivet te le, na lim na kimu am tua. Tony Sangboi lut nang. Ha, kipa me mo a live kan bol hi. Kipana live tiu te na. Seikhel seival um mai thei. Ipi jongle. Kihethem u hitin. I umnau hi nom ka thim hiu na tulai jan ding in jong. Thip chat chat in um tauvin. Ai loi pau security officer ahin lai a dinga. Ma jan a nei ta ma hin. Ei houpi jiji uvin nang ka kipah e. Lai le Tuibong khopi na. A veng min hong sei da tang ka te Tuibong khopi jeng. Khai le comment hung sim pan tang o. Katei hospital jong namu kha lou dan hai. Building len namu chu nangol jeng e, washroom pou kiso le jeng. Tua sei pa hi ipi ti kan donbut ham na. Imacha kai lou vanga hi building song 20 le song 7 na. Chan sang pen a ka kal kha hi o. Chule Ambani gate na ka lut kha hi tai. Ha? Alo thei lou. Lai hin Sir Pa min The Mother Day film na vet kha diu ka tahsan in. Sir Pa min Haokip. Tujan a aman ijakai eipohdoh peh uva transportation na. Chulai Kuki le na hi. Kom thei jo he, ka kipah. Upa min ngaisang lou te na khut nung dam bou, nunga ho. Ama hi Kuki singer jong hi, actor jong hi, minu mipa role lang kichem thei, villain role lang kichem thei, na kirijap jeng thei jo hi, o, industry lang panga jong. Ipi tin nagel le, nom nasah tho ve amun ha. Hoi chu na. Sopi. Pung ijat chan diu ti ding hi dam. Oh. Loudspeaker a koi tong o, Ideal Nursing Home. Ani. Ideal Nursing Home o, kam do ngang lut chu lau chun. Live kan bol hen na ve tau. Sir, tulai la thah na nei lou ta. Upcoming song. Thei bol, bol tu le le ta. Na um na to. Bol le. Ipi la Zo pao va ham, Thadou pao va ham? Zo pao va bol chu. Oh, ale Zo film khat tulai ta na boipi ati ven na. Sorry, Paopu film khat. Part ijat chan na di ham? Part 7. Paopu Lenlai, Itna Mitleng. Itna Mitleng. Ahile, neokhat a concept na ga sei thei di, story concept, comedy lang pang hi jong le. Comedy lang pang ahin na. Itna Mitleng ti chu, Tua hi a film che dan hi Paopu khu police ahin na. A numeinu pa toh leng khat ahi a. Numeinu chu chapang high school na, high school chapang ahin. 17 years ti ho bang ahi a na. Chi chu numeinu hi mi lunglen ahin, chi jeh chu Paopu khu a umchan a vet le a deichat na. Chi jeh chu Paopu khu apa leng ahi vang a hung kidei hon hi. Tua nidang a hi mi ki-it kingai ho hi, love is blind kiti chu le na. Hijongle tua amani a hi kikhe val val apa leng khat toh kidei thei hi. Ipi jeh a kidei thei ham tia, tia hile. Comedy langa i kai le, itna mit leng kiti pa khu na. Chia chu chia pana kan hi khat ahi. Ale sir pa, Paopu role nang, Paopu voice nang na dub ham? Abona chu kei ikhat tua hi alui pa mama ka naopa Thangboi na. Ama hi mama man di kati he. Oh, kipah behseh in Paopu fan so dingin tua hi percent ijat na jou tam? Tua hi half percent kijou tan na. Voice dubbing ka tu le tua kibol in, ala ho ka boipi lai ta hin na. Hichu ala kichai chai le, voice dubbing. Phat le nang role di jong khat um ahin na. Oh, kipah me, kipah me. Khai le tuin, Sir Thangboi chomkhat ga houpiu tin ama Kuki singer cum entertainment mama jing ahin. Heu nang hi kum ijat vel mi mong nahi tadem? Kei hi ka kum hi 42 ti vel la he. 42, 43 ti vel la. Nang company min ipi ham, sir? Company ti dan chu. Industry lang panga na. YouTube lang panga. Kei channel chu hile SMT Mix Officer kiti. La hi ijat mong mong na khum doh tam, sir? La hi ken ka tam khum be nai pon na. Tu gal a hi ka hung potna hi ka khum be min la li ham khat ka khum doh in. Nga a khat channa, nga channa vang hi ka chai nai hel ai, nam la hin. Ale tu chunga Kuki film ana jao ichan nai tam, sir? Che kei dinga a first time hi. Oh. Na role hi na kipah nam, na lungvai nam, na role chan hi? Ka he poi, ipi le director hon aphai ti chu kei jong nil tam lou aphai ta ka la jeng hi. Vale to lai ta hi jong le, hitabanga film bol ho hi, oimo na na pi nom am hilou le, bol thei hi, nam khat hi ve nati tho am? Hichi hi, mi tampin sei le, oimo na api nom mai thei hin, kei gel in vang na, oimo na ka pi nom poi. Ajeh chu, galkap jong chu, galkap seh seh jong hi nampi a dinga aphachom ahi pon na. Hitabang thusim i ga tho uva jong hi nampi natong khi tho tho vin na. Ken vang bol thei thei bol de ti chu keima ka dei dan khat hi. Kipah behseh nge Sir Thangboi na. Kipah me. Tuhin Sir Jason chomchet ga houpi kit ing katin. Sir pa nang hi ipi natong nei ham, chule tabang entertainment lang pang hi na support tho am, nang mitmu dol ta i gamsung uva dinga apoimo nati tho am? Poimo e. Galkap kiti hi thalchoi hon thal a kap ding. Media langa hon kiti le entertainment bol thei hon video langa eiho tua hi video i sep le jong ase lang hilou a, moral um ti ho, eiho a dinga phachom ipi um am ti jong vet ding na. Chi ho hi i bol thei chan i pan theina cheh a kipang ahin. Video lang hile lasa hon jong la ga lasa da hin na. Chi ho chu angaina he. Koi koi in jong abol mong he na. Tuin example in kisei le India ho hi tu chana hi Pakistan to kidou ahin. Gal um e tia film ho ipi ho, kha deh pouvin na. Chibanga chu eiho jong kikha lou a, thilbol jouse hi phatah a kisupport to, apoimo jo, apha jo e ti ka gel e. Chi chu kei ngaidan ahi bou in na. Jong le, to nan. Ka het khel a hile, ka het khel lou le, Sir pa lasa hi, Milong la khat na sei na man 5 million, Kuki te khangthua dinga um kha lou. 5 million, Kuki chapa lasa, Kuki jo chapa Sir Jason Munlo. Ama lasa hi tua hi ka ve leu chun 7 million lam ahi tan na, Milong pao a la na sah na khat aum in, bitai sir lamin chu. Makam Tuna. Makam Tuna kiti khu a hit mong mong e sopi ho. Benny Khongsai, Sir Benny Khongsai a le le hit ham kiti chu. Ama lasa ho hon Milong ho la ho chimit jeng ahin. Ya, hiche la khu ipi jeh a na sem a iti koma na sem ham ka ngai lhau te. Chi chu 2015 kum a hi, Tamenglong a. Kei hi ka tohna hi le Manipur Police, Manipur Police noiya na. Manipur Rifle a ka nom hin 5 MR a, Tamenglong a posting 2011 a ka na che hin na. Chi chu, Tamenglong a hi ka loipa Achung Chungthang a kiti, Bungte Chiru ho na. Chupa khu toh kakimuto uvin, chea chu kahung kivop phat uva hi, Milong la jong sa te tia ama in, in na tep. Chea pat a la sa kahung kipat pan na. A studio a hi kaga che ji tia, mi recording hung ho hi tia kaga, ipi ti ding ham, mi la sa ho hi tia kaga jui ji le, bai na o hoi e. Khatvei mong mong test te, na o hi ahoi e tia. Ini khat, kei jong kaja cha hi vang, la kasa ngai lou nidang a hi. Kei jong tia chu, kan mo sa le. Testing bolna kasa uva ahile, mi khat le ni hung ho hin nalai, ana le tia. Hung lik kha na, chea chu, chila khu hung phao pei pei ti di tai. Ana sa mong mong in na, sopite ho, first time a 7 million hit, Milong la sa khu. Ama hi Sir Jason hi Zou kampau ho ahin, ama hi Kuki Zomi khentom neilou, thakhat chetna Kuki chapa tia pan la jing mi khat chu ahi. Sir pa nang hi masang lai film actor ho na. Pu Manglun Haokip loi, Dejamang Khanglai a, Pu Mangkholen Lungset Meikong film ti ho, na vet kha am? Ka le ve ji tho ve CD in na. Tulai a acting bol ho, tama ho loi acting bol ho, kikhet na ipi na mu a? Tulai vang hi, ahoi mong mong tai kati nom e. Ahinla masang lai a vang chu ahile, ipi ti sei da mo hi. Abol dan chu lungset jong um in na. Lungset um jong. Lungset jong um in. Ahinla tulai khang vang hi masang lai toh te ding in vang chun ahoi mong mong tai kati nom e. Hoi jong ahoi tai. Ahivang a Pu Dejamang tel hadi um nai poi na. Pu Dejamang vang chu, tu khang in jong um hen lang le, kipha nai ponte kati e. Oh, ipi jeh a na ngaisang ham na ko da sei tin. Ama khu acting abol pa khu, atah tah hel hel la na. Abol pa khu. Hichu khu thupi kasa e ama khu. Kipah behseh jeng in na, oh, machal jeng pon na. No, machal. Lai hin, Sir Gogou um in, fresh thep jeng in, Sir pa. Hello, Go. Hello, hello. Nang hi hoilai gam a pat nahung kipat ham, Go? Keiho. Ka kho hi, chilang Khousabung area lang Gangpi bul kiti hi na. Koi tribe ho nahi ham? Kei Gangte ho. Gangte Kuki na. Yes, Hakua Kuki. Kipah thei jeng in tu chunga eimi film a na jaona hi ijat chan nahi tam, Go? Second. First time chu, Sijol neng tu khu hin na. Experience um lou hin, ahivanga tu chunga hi bol thei neo si kipodoh a kipang hi. Ale, tu chunga na role mu hi na lung-oi nam, Sir pa? Of course I am. Kipah mong mong e. Phai e, phai e. Tu chunga hi emergency team hi hua kikou jong leu hen na. Na bol hoi mong mong in tuni na acting hong chu kasei sei jeng uvin. Na thanom na na, are you excited, right? Yes, I'm of course excited. Okay. Director pa la boi lheh jeng in ga houpi ta nai phot nai tin na, guys. Tho dong hung kim gam tauvin. Henge. Henge ipi jong le kipah me. Gamtin gamtang hin seinau hichan chu tan tin, 18 minutes vel a che tan. Na khatvei teng entertainment, ka channel hi click uvin lang subscriber na bol lou teng velou chun. Entertainment, vlog, adu da um in na. Ipi jong le tun, Sir Jason seikhel khat, sei, sorry, seiman lou khat anei jin, ama kon ga ngai pha kit noi ta o. YouTube min chu hin. Sir pa nangin YouTube na nei tam tua ha? Masanga pan hi singer khat hina jal a hi, kana nei lou kiti le na. Ka la hi mi ka loi ho YouTube a ana kibol in tua hi 7, 8 millions lang hita, ahivang ken kana het pha lou YouTube kiti hi na. Ile Lamka kahung posting a phat na hi First IRB a na. Wow. Chea pat na hi YouTube che dan ipi ipi ho kana het doh ahin. Tua hi, kum li kum nga bou che panin na, hijongle la thum le li bou kai khat tan. Chi chu tua hi Paopu film a thapa jong khu, kan koi dia hin, chi phat le, a trial jong na, i khat jong hi tua hi kan koi dia hin, chi chu a ve nom jouse in, Jason Munlua YouTube channel a na, chi chu nangin in hi khat ni o. Lungset in a channel na subscribe pe uvin nang la thah thah comedy jat jat na mu diu pai Paopu film thah jong. Direct a YouTube a hin koi mai thei ti chu kan phong de. Kipah me sir pa. Ka dang gol leu jeng te sei dong kai ta poi na guys. Ai pi le comment ho chu comment tan tin. Lai hin sir pa min ta chom che khat ga keu ve tin. Ai la khat kilhai international la khat copyright um de hi. Chan chu isa tau te na sopi te ho ka gel gel le sei ding um pon. A kipan ding jong ka hi tauvin. Sei ta ve le. Jason Mundo YouTube channel subscribe bol tai tai vo ma he he. Pan tau to, pan tau ta.